Jare, jare. Cak, cak, cak. Cak, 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 cak. Cak, cak, cak. Lén, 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 lén. Cak. Nah, né. Pang kéto bau, lak anak dia. Cuk. Peman pis malu san. Né kéngkén cara kuluk rabies sama urut né. Ngelénténg bungutné. Dab dabang mangut, dab dabang mangut, dab dabang mangut. Aja déwék yang melem. Bedang sarodi saya. Nganya-anya tenas buana buja pada pupu muang angga. Buta raksasa amangan kunapa aminum kunang roh. Iya samar linamar manilip ulat-ulat ikang kasilip patitis luput. Atumpel kong kamilongrong acung-acung kacupang-cupang kacang ucucet kecabik-cabik. Apa kali orahné to? Ketara mamah nggih nonyoné. Dadah bangun, dadah bangun, dadah bang. Nah, pirang dina lawas kunang ikang latri. Wasa samat luir cetaking tawang. Mider-mider panglayange karyuka ngamabar layar. Tan pantuk tibaning ririt. Dadah bang. Pedalem cingut. Tingkih temu buah rerak. Wah, jeg mara bangun bertingkih temu buah rerak. Artinya, angkihkan kamu gerak-gerak. Hut! Enteng, eh. Dija dini ada dagang sebat. Hah? Dagang apa? Dagang sebat, kakuk paling ada dagang sebat, cing man. Jak liang, jak liang. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Milah uyang lia, boy. Ini kéngkén, eh. Yang. Tuh, nganti ke pesiap, mulai ngelih liang nganti. Caket orang liang. Ané ngranang melem liangé apa? Wiréh ada komitmen Ida. Betaran cai, betaran kaka. Sugra Ida Sang Prabu Drahwana, Sang Prabu Dasanana, Sang Prabu Dasamuka. Raja di raja, ratu di ratu, raja mabala raja, ratu mabala ratu, dini di lengka di pura. Kénkén komitmen Ida. Gedé nguras. Engkén ngut. Tingkih temu buah rerak. Oh, barang-barang tingkih temu buah rerak, artinya angkihin kamu bawa berak cagrak. Ah. Gedé Ngurah Dalem. Oh, Gedé Ngurah Dalem. Pét Pradé mati musuh manirané. I Rama, Laksmana, boya gé makejang. Cenek. Gedé Ngurah Dalem bakal baang manira jabatan empuk. Gaji empuk, kursi empuk, segala-galanya empuk, kayang cewek pun empuk. Wah, sing penting ke cewek empuk-empuk. Ngujang ngalih cewek empuk. Itu cewek bengel. Empuk cewek, eh. Ané penting, Ji. Cewek PKK. PKK tu? Padat, kental, kesed. Menék di unggah ci sengal-sengal, kéné kakudiang ci nak luh ka mantra ci. Kéto sing? Éngkén. Jabatan tinggi, gaji tinggi, kursi tinggi, segala-galanya tinggi. Pacang sing penting kéné tinggi-tinggi. Jadi gitu. Orang bijaksana mengatakan, semakin luas samudra itu, maka semakin besarlah gelombangnya. Semakin tinggi pohon itu berada, maka semakin kencanglah kena anginnya. Semakin tinggi Melem mendaki, maka semakin dalamlah jurang yang ada di bawah. Betul, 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 betul. Apa bungut sih? Cara Upin bungut sih, betul, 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 betul. Cang nak sai tuturné kén orang tua cang. Kéngkén raman cie. Gestet, gestet. Misi gustut, gustut. Ruak nanang, kéné gustut, gustut. Éngkén raman cie. Gestet, gestet, debes tegeh negak awak, gestet, kangguang pénék pén bendik. Dilacur tepuk jelék unduk dé maglebug dé pang da nyulung nyelung nganti betén kangguang pénék pendik. Ah, kéto bapak cang. Wéh, bapak. Nanang. Ah, wak peranin kelon orang bapak. Kako malu Pak Gedé Ngurah, oh, kan ya. Ci Nanang, apa cok, ci? Kikis ngen jeneng, eh. Pak peranin kelon pacul, ci. Bapak. Yén kako té sai, yén kako ya ki joh sai ngut. Joh sai. Joh. Joh. Orang Pak, ini yang joh. Perbandingan hidup joh sai antara langit dengan tanah, antara 100 dengan satu. Kako 100 ci satu. Joh. Hitam lawan putih. Baik lawan buruk. Kako baik ci buruk. Jelek, jelek, nongol cang abot tuh. Orang mau mati yang setia. Joh sai. Jek, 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 jek. Joh. Gaya hidup joh. Kako bangun jam kuning, Mut? Jam 6 bilang bangun. Paling sing jam 4 pagi, tolén kudu siap kako bangun. Kako biasa nundun siap, Bang Cinawang. Woi, sombong nih. Mara bangun, dapanan di atas meja sudah tersedia air putih segelas. Mak Nyoman ci kurenan kako, Bu Eri menyiapkan tuh. Sing kéto cuci bangun jam 10, mara bangun pecel laman sentul melit podeng ngidu. Mara bangun, nginem air putih. Suud nginem air putih, si kita bangkiang aku kén Mbok Nyoman ci, Kang Mas robék ya. Oh. Robék ke jalan raya sampai ke lapangan. Debes. Gitu. Medlon. Oh. Oh, kako menangan tangan, ngedeng-ngedeng kecil. Kurenan kako nganggon sepit ketap. Sel, sel, do, do, la, sel. Sel, sel, do, do, la, sel. Teklik, teklik, teklik. Apa tuh? Sepatu tinggi Mbok Nyoman ci makaplok di aspal tuh. Sel, sel, do, do, la, sel. Sel, sel, do, do, la, sel. Teklik, teklik. Sel, sel, do, do, la, sel. Teklik, teklik. Apa tuh? Kuluk pékéng nuduk. Kako robék jaman Nyoman ci ngaba kuluk pékéng. Sel, sel, do. Do, la, sel. Sel, sel, do. Do, la, sel. Piuk, piuk. Apa tuh? Sepatu pantopel kako makaplok di aspal tuh. Kopiuk, kopiuk, teklik, teklik. Ah, sambil kako makalung cerik anduk. Bener kalung cerik anduk nepun pang saruan gondongé. Oh. Teka robék. Teka robék. Dapat ngantek jumah pembantun kako sudah menyiapkan tuh. Kopi susu tambah rokok, kretek, ditambah koran. Nyiup kopi, ngisap rokok, baca koran, mendengar, melihat, memandang bagaimana situasi politik dalam negeri bagaimana. Akuda warga raga di Sumatera Barat mati. Nyén ba kabinet dua ané menék menterié. Kéngkén perang antara cecak dengan buaya. Pang ci nawang perkembangan zaman, Ngut. Pas. Pas, Ngut. Pas. Habis kopi susu ditambah rokok kretek dan koran. Mandi, kaka macelep di kamar mandi. Di kamar mandi sudah tersedia air hangat, air dingin setengah matang, tinggal nyelek. Oh, artinya di kamar mandi saling celek. Dinyelek tuh, nyelek saklar, oh. Di kamar mandi kaka jak monyoman ki mani uap. Mana kéngkén mandan mani uap. Aduh, yéh, tengah ember, Ngut, panyanang ajak dadua colék uap, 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 uap. Mani uap. Abis mandi uap. Makan siang di atas meja, pembantu sudah menyiapkan tuh empat sehat lima sempurna, bakwan, bakso, bakmi. Bakya. Ah, bakya menék. Sandal menék. Tono dak bak-bak bedek binayang. Abis makan siang, bubuk. Adi cara céléng. Itu céléng aja. Masa suun makan pulas. Pang nyak ngoyong nasi. Abis bubuk jam 4 sore melaib ke sewantil senam poco-poco ya monyoman je. Tua gapat tarik ego lancip jepit. Tua gapat tarik ego lancip jepit. Tua gapat tarik ego lancip jepit. Tua ga jepit. Apa jepit muji? Uran kakau lagi jepit ki. Abis senam moco-moco. Poco-poco, moco-moco. Mapeda sing bisa ngorang sepeda, semeda. Wah, abis senam poco-poco. Mandi. Ambil kamar mandi teling telak. Air hangat, air dingin, setengah matang mandi. Wah. Abis mandi berkemas. Kaki Jone shopping. Ijo. Nusa Dua. Jalan melali, jalan melali ke Hotel Nusa Dua. Oh, kurang kakak di mana lemari di kaca tunggang-tunggung pang ci nawang di Mekah. Mbok Nyoman kita lupa pakai rok mini jean ketat kaos oblong tanpa BH. Dingin-dingin awak. Rambut, rambut dibiarkan mayang berurai dan di-rebonding dan pakai kacamata hitam cara artis Jepang Miyabi pang ci nawang. Sandalnya apa? Karpil. Bawa tas mini, dalam tas kosmetik, sebilang péngkol masuluh, sebilang péngkol masuluh, sebilang péngkol pang betul-betul pip. Oh, dan Mbok Nyoman tidak lupa pakai parfum berspray Casablanca. Setelah 100 meter jak ngabiur kurang kakak, ci mana pun kurang kakak bisa banget abiak ci. Tangkahan nek bangkiang ci nyengklet dia tege arah cerok kuda Australia pang ci nawang. Dingin, dingin awak lu. Belus celana. Jangan belus celana. Abis berkemas cincin. Apa tuh? Sopir pribadi aku di wangsit sedan mewah apa parkir tuh. Cincin. Oh, lén munyin sedan mewah. Cepet, Bos. Cincin. Ah, sing kéto motor ci preng-preng. Alah. Dingin-dingin awak, dingin-dingin awak. Aduh, aduh, latihan, aduh, aduh, latihan, aduh, la, la. Oh, sopir kakak selat 100 meter ngidupin mobil mewah nganggon remote. Celelet. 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 Oh, kan mobil mewah. Celelet. Celelet. Sing kéto ci ke, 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 nyogok mesti. Wah, katrok cinggut. Eh, kakak jak kurang aku negak di belakang. Adi bos di belakang negak ditabrak motor pang supir kan bangkau. Kéké sing ngerti ci. Nutup pintun sedan mewah lén. Engkén. Apa tuh? Munyin pintun sedan mewah sedikit pun ndak ada resek. Oh, sing kéto motor ci blah, blah. Setruk ci di samping kumatnya. Ninggal munyi. Orang jos saé, jos saé. Orang 100 banding 1, jos saé, jos saé. Kakak makan melon, cilem peni ikut-ikut sih. Pang minum kan cigah wah. Kakak mandi di kamar mandi, mandi wah, jak kurang kakak ci pragat mandi ci labah. Mara masugi tai gedé dindang-dindang ling aja. Lela ati, lela ati. La, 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 la. La, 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 ye, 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 tengil. Ye, nengil, ye, nengil, nengil. Ye, nengil, nengil. Ye, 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 ye. Ye, sakit bungut, wéh. Gedé, gedé ngut. Mungkin ya unduk gitu, wéh. Nu ci benar. Orang joh saya. Joh, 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 ngut, joh, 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 joh. Tuh. Barak cang bengong, Lem. Ah, da ja ci ngut pisaga bingung. Dija ya alih pipis kén Pak Ngurah Aji, santai duk Pak Ngurah Aji ngidang kan mewah gaya ya. Oké, itu pisaga ngut. Kalau nak mendatin cang nak berpikir keras né, Lem. Da ci berpikir ci bawa berang stroke ci ngén. Yén ci sing ngelah orang ci ngidih kén kaka. Apa kata ci? Kéto sing maksud cang. Engkén saja. Nah, tawang cang Mélem kan biasanya jam 4 nu semang to Mélem nuntun cang. Lem, mi ngayah ke puri, Lem, gitu. Antuk di puri Mélem ajak cang ngudud, nyampat, masak, mencuci, nyetrika, ngepel. Jam 10 peteng né mara pamit mulih yang di puri mah nasi bungkus kan bakangwang. Demi seman ben ada, Lem, ngayah ke puri, Lem. Ben ngudud, nyampat, masak, nyuci, nyetrika, ngepel. Yang masa baru pamit ngelemak gitu. Kupyuk, kupyuk, teklik, teklik. Hu, hu, hu. Sedan mewah. Casablanca, Miyabi to. Pidan to, Lem? Kasih nepuk nunuk. Pidan engkén ya. To kan mara cita-cita kaya sugih to. Kéto nyén menu hidup kaka é. Yén sing ling jani atur mangda nya pidan keblablasan menyonyen ngelah kasugihan bingung. Ling jani batur kéngkén ci. Aduh, aduh, dong misi sedan mewah ceb. Wak pengesen keles sing ngelah apa Jumat. Aduh. Dem teklik-teklik sepatu tinyek. Tu cang nolih kurenan Mélem batisné belah-belah, tepuk cang batisné. Tua ga, apa tarik ego lancet jepit petau. Kenal ini ya sanglir ané. Tua ga petau, jepit. Dong. Nganggon parfum di spray Casablanca. Tu cang ibi ngimpas kurenan Mélem di Gajah Mada bon cer kambing moyang. Tua ga, apa tarik ego petau. Aduh, kumat asma ci. Bu Eri. Celit. Apa celit-celit muji? Janganan besai ngorin Mélem, beli Mélem. Jangan bergaya hidup mewah. Jaman cara jani krisis global finansial, iraga ngidang liwat kén lemah bekangwang. Seruan nak pemerintah kan lén berhematlah, hematlah segala-galanya. Rajin pangkal pandai, hemat pangkal kaya. Kalau kita ingin kaya, hidup harus hemat. Ngelah pis 10 mabelanja uji 15, tekor ben lima. Kéngkén cara hemat, man pis 10 kangwang lelima belanjain, sisane simpen ben lima. Untuk apa? Untuk hari esok. Segaranya harus hemat. Apa buin jani hemat energi? Kita harus hemat, cadangan energi kita sudah habis, makanya listrik keplak-keplak. Ulian apa? Karena energi sudah belum mencukupi sesuai dengan kepentingan dan keperluan kita. Maka kita harus berhemat. Kalau kita tidak mau menerima kegiliran mati listrik, kita harus berhemat. Sadarlah, dari mana? Dari diri sendiri. Makan sehari-hari kangwang seadanya. Yang penting cukup vitamin dan gizi. Irit, Ci. Cang harus irit. Yén semangan? Kangwang di petutu. Niki kéngkén irit semangan di petutu. Tuak tring lah pipisnya keteng on beli bé di peken di warung kan kangwang siap jumah jok-jok tampan-tampan semangan. Kan bé petutu déné. Nya asana nah. Irit bé petutu tu. Di luar di dia. Ngut. Jag-jaget banget. Terus terang, ha, Blongo. Mungkin. Sayuné bo man kiriman SMS dari Dewa di Surga. Woi. Kiriman SMS? Ah, apa jenawang tu? Tu jenis yang kalau perut kono, tu jenis tak lawan dewa lawan. Dewa bisa sing mati dewa. Ada itu. Dewa tu makejang tu nginem tirta amerta, tirta kehidupan. Kan dewa bisa mati. Kita ini pun dewa mati. Dewa dangin umah, dia stroke. Dewa ajiran tu. Sing bisa mati. Tu raksasa-raksasa tu apa inum tu? Arak, bir, whisky, ganja, sabu-sabu, pil koplo, wong tain sampi nu gitu-gitu nama. Apa bayu tu? Gitu kan, makan déwa tu, itu amerta makan penyero, makan déwa tu, jeg makangen. Yang makangen. Kan ada 10 tindakan manusia yang membuat déwa di sorga tu stres. 10. 10. Pertama, manusia tu kritis, kritis. Dua, manusia tu jadi materialistis. Tiga, manusia tu individualistis. Empat, manusia tu ekonomistis. Lima, manusia tu pragmatis. Enam, manusia tu egoistis. Tujuh, manusia ini perilakunya tidak etis. Delapan, manusia itu anu bebastis. Sembilan, acuhtis. 10, drastis. Ini tis, tis. Mas Wari, Bang. Makane. Kritis, kritis. Loh, manusia nyonya melajah. Dia S1, S16 ini madan. Kalau begitu kritis manusia itu, justru tindaknya semakin brutal, adanya semakin nawon-nawon, topinya semakin mawak-mawakan. Déwa tu justru rab, jeg bingung bandingkan kekritisan manusia apa jenengan. Materialistis. Jeg pis dén. Apa ja asal suba maan pis kanggo. Apa ja né sing dadi adep pidan jani adep. Ya adep. Sing ada anu, sing ada apa dan tu, cén sakral, cén sing sakral, sing ada bisama, jerah. Bisama bo kacau, bisa-bisaan manusia. Langgar, yang penting maan pis. Agama ada apa pang, pokoknya maan pis. Individualistis. Pribadi, mati, mati, bo idup kaé. Timpalnya kéngkén sing bo idup raga kan. Ekonomistis. Kali untung. Raga kemo maan untung mesti, kemo sing maan untung mundur, maan untung maju. Pragmatis. Pang projani, sing nyak bin mani. Oh, buah tonen menal nasak, jeg sekap, oh, jenek karbit. Kadung karbit aja nggak sing ngeken. Nah, leluhur raga pidan mula nyu. Yo sing hasil nyu né tujuan marem mabuah, marem hasil. Yang jani sing, amun sing nyak mabuah bin mani, bung. Pragmatis. Pragmatis. Egoistis. Mau menang sendiri. Tidak etis. Menghalalkan segala cara. Dia ajak kéngkén kena KKN. KKN. Kanggo kena nira. Bebastis. Kéngkén kena. Acutis. Cuek. Nya bangko, nya timpal, nya sing itu. Anggo yo. Jangan aku suat ngurusin pisagau. Drastis. Majago rendén. Oh, jak majago, jak masetset. Makan jani di TV-TV tu arah bentrok antara warga, bentrok antara RT RW, bentrok antara banjar. Wih, jak masetset. Yang orang awakné modern tapi perilakunya primitif. Oro, pura pegarangné gitu, semua pegarangné, bangké sing baan unyel, sing baan nanem, ke sing baan nanem, bangké ketamus. Nah, udah namus. Sing baan nanem, pokoknya masalah tuh dari pura sampai ke semua jadi masalah. Oh, masalah pribadi abo ke adat, masalah pribadi jadi masalah adat, jadi kacau. Kacau. Begitu. Au. Timpal sing baan pesu jeg empat umahné. Sing baan pesu, sing baan pesu, jeg aboné gelewang. Jauh nyo, jang liu ngabuk gelewang, bui. Nyamo dé jauh, nyaman raga dau jurang, dua dagang bakso kemo yo. Pokok kok raga suud ngar-ngar derang, teko nyampe masuk, teng, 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 tuk, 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 tuk. Bakso mas, gitu yo. Gitu, kayak apa sana telur-telur? Nah, si coba nyaman raga dau jurang terus, nyak terus pernah unjuk rasa raga pang terus man pedagang ini, gitu yo. Berapa sih namang lo? Ada gitu? Wat lak boy lang. Bisa ngelawat lak nu. Gitu. Kalau mikir cangkang terus orang sopan santun, etika, tata susila, kepribadian luhur, sing ngerti saya. Apa nih kontlet? Sing ngerti tuh? Sing ngerti. Sing ngerti. Wah, sih sing. Pokoknya dalam rumah tangga apa jenawang antara balik lor jaga dajol nengil. Puik. Puik. Mengkarangan warisan, masalah kecil jadi besar, masalah besar diperkecilkan gitu. Raga masetset ngelemang ajak lo. Yén mati raga bo dadi atma dadi sang pitarom, masih menék kekemulan. Bo dadi atma ngejang, poin kekemulan. Menjaguran atma itu. Makanya, kuat, kuat. Ingin berubah. Kalau kita tidak mampu merubah orang lain, berubahlah diri sendiri. Belajar berubah dari diri sendiri. Begitu? Heeh. Beli timpal bedik, sepekan. Oke, gitu, bener-bener gitu kan jadi. Kejam gitu hidup, eh. Sing ngerti sih tu. Yén saya ngelah keluarga sing baan nanem, pin tanem sing sing, ke duur témbok jang ketegah ndé. Gitu, kalau cicing. Bungu lantas bangké tu, nyén yang ada. Nyén yang ada tu, sing macaru banyaré. Makané iraga adan iraga mawarga, warga tu nyama, artiné nyam tu yéh iraga. Iraga manyama, iraga ngelah nyama kéngkén ada tu iraga harus semasif dia bisa diperbaiki, perbaikilah. Ul ajak nyok nyok tu. Cuma bedi-bedi sepak, bedi-bedi sepak. Aduh. Lén kan cicing iraga. Oh, itu tahu juga si Ibi tu. Cicing bisa masalam ya timpalé. Kenapa masalam? Cicing buang. Cicing buang. Mau tarik tambang durung itu yo. Tambang itu. Cicing apa tarik tambang? Ini durung ngajan sik ngelon sik tarik tambang yo. Saling salam-salam yo. Cicing tarik tambang, cicing anu demenan ada tu. Terus, saya heran yo. Ngapa kita tawang kita tu? Uji tu, sang kacana mayatnya tu. Jang tawang mayatnya. Mebo saté ya. Mayat, mayat, mayatnya tu masih ngai saté, saté, saté. Zat, wah. Kaki lemang sentul di pipin waplok. Saat itu inti, T ketua, iraga mayatnya panawangnya tua. T itu meregan gaya, sana T sing peregat gaya. T tiuk. Alu-alu tiuk. Tiuk, tiuk, tiuk barang. Mun si tikus lah kena ngasong lah penyu masih tiuk, gor-gor penyu, penyu matiang. Bon, dia kan matiang. T talonan, T tempel, T tikah. Onyot T. Onyot T, puji nang T, T tiing. Nang ujang tiing. Kanget T. Apa? Tali. Nang ujang tali. Kanget T. Apa? Tarim tarum, ujan-ujan pang belut, nang-nang pang bang. Di kotak-kotak, doang lagi yang T sewa. Apa? Tenda. Sing lapis angon nyewa tenda, T angon. Apa? Terpal. Ah. Mana sih ulang-ulang, no? Mana jadi itu? Ini jenang cicir bungut, kloset bungut ya. Pinter bungut, kloset, lu lah kurangan. Wih. Lu? Lu. Di sana nomor dua lah. Mamaan bensin. SMA kelas 1 gak doang sih. Wih. Kurangan? Lu. Hadi pang liu oleh lu. Istri. Kan lu. Kan besi. Iswan. Kan dua. Istu. Lu. Istri. Kurangan? Lu. Anak? Monas. Wih. Blong, lakuran tu ngangon kondom ki, masarung. Masarung? Ini demen jak kuran tu masarung. Sarung dodol. Ini lemo iki sarung dodol. Artinya ngangon pembalut kondom, pang do bas jung lapanak di samping tu. Kalau raga berhubung ngangon kondom, penyebaran virus-virus tu tidak akan mudah. Oh gitu. Hao, ci, pun. Panak las. Molas lah panak. Bulan paling lima berapa panak? Lima. Nomor dua. Lima. Sebelah gini, eh. Lima, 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 lima. Bulan ci nomor telu lima. Lima. Bukan lima ci lah panak tu. Nepat, nepapat kali itu bertekan raga tu. Né paling cenik, eh? Raga. Ah. Né pat kali tu? Raga. Né paling cenik, eh? Raga. Enggak raga. Mesti ngidang dan jak kuran pulas bin beling ya. Ini deh beling kan raga apa nyan? Raga. Duh. Bungut tiga tu. Aduh, kena ci ngurus gitu pang liung simpan taris. Waduh, sagala percaya ci makan. Lah, lah, lah. Kelas satu marung nah. Nyoman. Engkang. Jak lepas-lepas ngenon gitu. Ulangi. Nyoman. Engkang. Bareng man. Iya. Kesuargan. Apa lih? Ngelamar Dewi Nilutama. Nak banyak. Tesing nawang. Ngujang lamar sing karuan kenyah. Nah, Mas Hero. Nyoman. Engken. Bolehkah cang bertanya? Dadi zaman demokrasi ngujang sing dadi metakon. Nyoman. Engken. Udah lengar nasi. Si metakon jelema sing bisa pengujang nas wangon si judul. Oh, kan pedih. Pedih dong, sing menek tai kepala, eh. Sing cang metakon larayu. Bojo larayu, ngujang nas watakon ki. Nyoman. Engken. Adi lengar nasé anu éngkén. Kartu Telkomsel. Apa? As. Ngujang nasmané kartu Telkomsel as? Stres. Apa pikir? Kurang né jumah. Éngkén? CCKB. CCKB itu? Cara céngcéng kebes. Kurang mang jumah, CCKB cara céngcéng kebes. Au. Ah, yang kurang cak jumah CCKB cara céngcéng kebes. CDT. CDT, ya? Cenik daeto. Éngkén? Yén kurang cak jumah CCKB seluk cang. Apa né? Tangkahné panganteg ke tadi. Apa angon? Gemelen. Sing nyetut adan itu. Setut bepangnya nengin. Wah, cocok sing nyetut-nyetut kurenan. Men ci pidan ngidih kurenan ci kén bapané kéngkén ci ngidih. Po, po, cang ngidih Nyoman, po, kal angon kurenan, dé suba angon kurenan, kasetut cang bungutné kéto ci ngidih. KDRT adané tu kekerasan dalam rumah tangga. Enti bani nyetut kurenan ci lapor ci ke polsek limang tiban ci mesel itu. Oh, gitu. Au, apakah wanita itu diciptakan hanya untuk disetut? Wah, matakon jani kén ci. Apa ketakon, Man? Ci demen nyetut panak ci. Au. Panak ci pamin pangalah panak luh setut di pisaga. Demenkah ci? Aéng ci pidan mara ci ngantén jak kurenan ci. Makelo ci sing ngelah panak. Wih, stres ci. Telah tongos tenget-tenget alih ci. Ditu sembahyang pang suéca ja Widiné kén ci. Tudang daksina kadén telah. Balian, dukun, tabib, dokter, gabag ci telah pang ngelah ci panak. Wiréh ci dot kén ngelah pang ngelah keturunan, pang ngelah penerus. Aget ada suécan Widi. Hah? Ngelah ci panak. Wih, di suba ci beling, beling, kurenan ci beling. Wih. Mreksang ke dokter, ngajak jalan-jalan pagi, vitamin cukup, cukup, makan terjaga, pang bagus perkembangan janin dalam tubuh kurenan ci itu. Di lekad jani kurenan ci tu magantung bawa akatih misi operasi sesar. Di suba lekad bulan pitung dina ci magadangan lemah peteng, sing maan-maan pules. Oaing ban ci nyaga panak ci ulian sayang, nyaputin legu bang sing ban ci nganti nyegut. Meliang susu, meliang kéné, meliang kéto, meliang popok, pembalut, arah. Jutaan biayané tu. Ba masekolah jani pipis tagihé. Apa buin keluyah di kota. Wih, uang kos mayah, SPP mayah, gedung meliang HP, meliang pulsa, meliang sepeda motor, tetek bengek, ten belek, sing kena ban medek. Di suba tamat, maan titel gedé, ngantén ke pisaga, nganteg di pisaga, setut di kur panak ci kén pisagané. Demenkah ci? Sing. Ba sing demen ci panak ci setut tekén timpal, ci ngudang nyetut panak timpal. Asing tan hayun riawata, yayatika tan ulahaken rilén. Artinya? Perlakuan apa yang cai tidak suka dari orang lain, ci jangan melakukan itu pula terhadap orang lain. Itu waktu man lengar nasi. Woi, pidan setondén ci ngantén mara ci berpacaran. Nyak anga SMS ciné kén kunangan ciné. Aja kén kurenan ci das nu matunangan. Woi, sedang ci berbunga-bunga, berbulan madu cinta asmara ciné. Woi, berapi-api makudus sayang ci Déwa Ratu. Hanya ada dia, hanya itu dunia ini milik berdua, tain cicing melasa coklat gitu asar ci jak tunangan ciné. Rerat-rerot bareng-bareng memadu asmara cinta. Wih, gedeng klok tunangan ci, ci bareng nengkruk di mana ya, Yang? Sakit ya, Yang? Pelan-pelan, Nak. Prek. Suba lantas ci nganten ngajak tunangan ci ba ngelah panak lantas dadua, kuwi kuren ci bodine gemrot, nyonyon ngelenteng, ke Tanjung kuren ci tengengan mata weng. Mata lamun bolong sing apa? Di manakah mesra ci yang dulu? Di manakah cinta berapi-api yang dulu? Kok sudah berubah? Cara Satria Baja Hitam terus berubah. Karena cinta dengan pacar cie, wih. Luh, ingat Luh, ke masukin Luh, kuliah Luh, kejemput nah. Ah, tuh mau jemput, beli aja kejemput. Demi cintaku padamu, wih. Sing hitung hujan, sing hitung panas, sing hitung dingin, dia jalan karena cinta. Suba lah si makuran, orang ngateh ke peken, apa no, ke peken kedian mau motor deh, mantau. Milah matahan. Adi berubah. Saja ora. Makane wah ngorin cai. Amun cai nganten jak somah cine. Au. Nak sing cai gen nganten. Nyen bareng nganten. Kayang keluargan caine ngajak keluargane Luh tu bareng mesakapan. Makane raos angon nak mapawarangan. Hubungan menyatukan kedua belah pihak keluarga. Lan ada upacara ngunya adane. Ngunya? Ngunya ngaba ketipat bantal. Ketipat bantal tu pertemuan purusa perdana Luh kelawan muani. Ketipat simbol nak Luh. Bantal simbol nak muani pang menyatu. Ujang tipat simbol nak Luh. Ujang sing empuk tipat uliange. Sibak, oh. Bener ba masibaan tipat kan yang ngalan bantale belut nang. Itu kan simbol tu. Au. Tu jak bedik-bedik memedih, jak kurang bedik-bedik memedih. Oh, gitu. Au. Wah, matakon kinci. Nek takon. Apa artin luh? Luh itu apa? Dicari dalam kamus bahasa Jawa kuno, luh itu artinya air mata, yeh peningalan. Makanya nak luh bang mau jelek bedik den boy ngal ngeling nak luh. Sebab dia sing tahan ningeh munyi kasar-kasar. Nak luh. Nak luh. Apa hasil sekayo di pisago? Wih, nelik matang di tukang bangkiang nak hasil sekayo. Ukur yang mampu panak ngatah masuk. Apa hasil sekayo di pisago? Ningkang di pisago. Men sing ada ukuran ningkang apa tumplung ci. Wah. Man, jero mangku di malu preman. Ah, pang ci ngerti maksud wah. Makanya luh tu patut disayang. Nak luh. Nak luh. Nak luh lawan majago kan sing mungkin menang nak luh. Dari segi fisik nak luh besekan ngembo. Mawe nak luh ngembo? Ngajeng gen bedik nak luh. Kuda ngajeng? Tengan piring magaon macari ke nak luh. Nak jaga bodi. Men raga mani? Petang piring maimbo plus sate kambing men satu porsi. Yang benar, nak mani sidang. Nak luh. Gemau. Tapi segemau-gemau nak luh, kita yang po nak luh melipil kuat. Sana. Ada sing kae nemu nak luh melipil kuat. Melipil kuat. Nemu aneh, eh. Apa ini suba sidang telung petang piring plus sate kambing ben melipil kuat. Oh iya, jeli, gingseng, madu, taluh angsa. Kemuda memperpanjang, memperpendek, tain belek. Ya nak luh. Biar nak luh dekah-dekah, asma-asma, nak luh tu siap pakai. Oh, gitu, Man. Gitu, makanan do bani-bani ke nak luh. Karaos sanga purusa perdana luh kelawaning muani tu. Iraga dadi nak muani tidak punya kekuatan tanpa nak luh, ci ngidang sing ngae ciptaan, ngae penerus yang sing ada nak luh. Nak luh pun begitu, sing ngidang kal menghasilkan ciptaan yang sing ada nak muani. Makanya muani dan luh tu harus berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, membina keluarga sejahtera ke depan. Hitungan meset-set yang sing ragam kok mekurenan. Cai berani menuntut kelebihan kurenan, ci harus pun menerima kekurangan kurenan ci. Sebaliknya kurenan ci pun begitu, ci sing sempurna sujati, ci mesti cacat, bro. Cacatnya harus dia menerima, kelebihannya harus diterima juga. Kéto raga masomahan. Hah? Au. Terus semua purusa pradana, citana, acitana, langit dan tanah. Nyén langit? Iraga muani langit di duur, kurenané tanah betén. Oh. Muani, ya? Duur, loh, betén. Matemu antara langit dan tanah. Yang mempertemukan? Ujan. Ulung ujan di langit, tel, tanah pun subur, tumbuhlah entik-entik makejang. Ci ngoyong duur ngulungang ujan, tel, kurenan ci betén, ploh. Suburlah kurenan ci, hasil ada ciptaan penerus. Oh, gitu. Au. Ujan. Ujan. Adéng-adéng orang ujan. Ujan. Jorok né. Jorok sing. Ci ngulung yéh sing duur, tel. Oh, kurenan ci plok. Ujan. Wah. Nah, gitu kan. Makan bang orin ci. Dong itungan mesin-mesin apa buin setat setut wah cocok sing. Ora buin raga idup cara jani kurenan tuh setat setut lan saling sayang menyayangi raga. Oh gitu, Man. Au. Mun jani? Lan bareng duri-duri. Sabda Sang Pandita Ratu tan keneng wolak-walik. Artinya? Sabda pemimpin, sabda raja tidak bisa diganggu gugat, itu nak keputusan dané. Kepres harus jalankan. Iraga ngelah otak harus berpikir. Oke. Bareng ka suargan kalau duri-duri. Tadi kata di malipat ngen si malu, Man. Sal si malu banyak kemo di malipat si duri banyak nyen. Ngelah otak angon berpikir, ngelah nah angon. Nah. Cocok. Yuk, yuk.